Цоги чи хвараб бакӀалда гьабулеб садакъаялда цебесан гӀарац мадрасалъе кьезе бегьунгутӀи букӀунищ? Цо-цояз пакетал кьечӀогоги толел гьечӀелъулха. Гьанже чи хвараб мехалъ, цинги садакъа, гьелда гӀемераб хабар, гӀемераб жо буго гьебха. ХӀинкъизе ккараб жо гуро гъоб, хваралъун вугев чияс жиндиего васиятги хъван, садакъаялда цӀарги чӀван, гьабги-гьабги гьабеян абун бихьизабун бугони, гьеб васият тӀубазабизе ккола, нахъа ругелазе бокьаниги бокьичӀониги. Васият буго дополнительный жо. Гьелдаса цебе тӀубазабизе ккола гъосда ругел хӀукъукъал. Аллагьасда гьоркьосалги чияда гьоркьосалги хӀукъукъал тӀуразаризе ккола, кафараталдалъун, налъи хӀакъ бецӀиялдалъун, хӀалаллъи гьарун тӀаса лъугьиналдалъун. Цинги какалдасан муд бахъун, закаталдасан букӀине кколел рецӀел кьун, кӀалалдаса муд бахъун, гьел хӀакъал искъатӀ гьабун тӀубазабизе ккола. Цинги хадуб кьолелъун буго дополнительный жо, гӀагараз данде рехураб, цинги гьобол-гьудулас бачӀаралъун буго жо, бокьани пакеталдалъун бикьила гъоз, бокьанани гьадинго маслихӀат бугеб бакӀалде мадрасалда кьела, цоги бакӀалде кьела, санагӀалъи, маслихӀат диналъе, диниял гӀадамазе чара гьечӀеб бакӀалъ бихьун кьела. Цинги ишкал гьечӀеб жо буго гьеб садакъа-хайрат. Цинги дуниялалде вачӀарав цӀияб лъимералда нахъасанги садакъа гьабизе бихьизабула. Цинги хӀакъикъат хъвезе бихьизабула, цӀарги лъикӀаб лъезе бихьизабула, цин лъикӀав чияс гьесул кӀалди тӀагӀам лъезеги бихьизабула, цӀар лъезеги бихьизабула, гӀемераб жо бихьизабула. Нилъер гӀумруги нилъеда жаниб тӀамун, мунагьаздалъун, гӀайибаздалъун, гӀунгутӀабаздалъун хваралъун вугев чиясда хадуб, тем более садакъа кигӀан гӀемераб бокьаниги гьабизе ккола, гьелъул гӀейги букӀунаро. ХӀинкъуге. Зулму гьабизе бегьулароха цо. Хваралъун вугев чиясул расги жоги гьечӀогун, росдал гӀадат гьаб бугил абун, хварасеги пайда гьечӀеб, цинги нахъе ругелаз гӀадат хӀисабалда гуро эбги кьечӀеб, гьебги данде бакӀарун, цинги бокьичӀого, рихадго, гӀадат хӀисабалда гӀадат цӀунизе гӀоло гуро гьабичӀого, налъукьеги ккун тӀаде жоялъе. Гьединал жал гьаруге, рекъараб шаргӀалдаги рекъон, бакӀалъул гӀадамазул гӀадаталдаги рекъон, доб гӀадатги гӀадамазул нух, гьебги Аллагьасул шаргӀалда рекъарасда нахъе гьеб жо хӀалтӀула, гьелъул кириги букӀуна нияталда рекъон. Зулму гьабуге нахъе ругезда хварас сабаблъун. Нахъе ругез хварасдаги гьабуге зулму, нилъерго къарумлъи бахиллъиялдалъун.